Ողջոյն ձեզի, սիրելի ազգակիցներ, Տէր Յիսուս Քրիստոսի փառք եւ գոհութիւն իր տուած ողորմութեան համար։ Մենք կը գտնուինք Գեթսիմանիի պարտէզին մէջ։ Ասիկա Կեդրոն ձորն է եւ ահաւասիկ կը տեսնէք այստեղ մեր հայոց եռագոյն դրօշը, Աստուածամօր, ուրեմն, սիրելիներ, գերեզմանն է եւ Սրբոց Յակոբեանց միաբանութեան հսկողութեան տակ գտնուող եւ Աստուածամօր նուիրուած եկեղեցին։ Իսկ այստեղ, սիրելիներ, Գեթսիմանիի պարտէզն է։ Այստեղ էր, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս վերջին ընթրիքէն ետք եկաւ իր աշակերտներուն հետ, որովհետեւ Երուսաղէմ քաղաքն է վերը, պարիսպները կը տեսնէք։ Ուրեմն վերջին ընթրիքը երբ որ կատարեց վերնատան մէջ, ապա այստեղ եկաւ, որովհետեւ Տէր Յիսուս Քրիստոս տեղ չունէր, որ գլուխը դնէր։ Միշտ երբ որ Երուսաղէմ այցի կու գար, կամ կ'երթար Բեթանիա իր բարեկամ Ղազարոսի տունը, որուն քոյրերն էին Մարթա եւ Մարիամ, եւ կամ կու գար Գեթսիմանիի պարտէզ եւ այստեղ կը հանգչէր։ Եւ գիտէք, վերջին ընթրիքի ժամանակ, որ Յիսուս Յուդային ըսաւ. «Ինչ որ պիտի ընես, ըրէ»։ Եւ Յուդան պատառը առնելով, չար սատանան մէջը մտաւ եւ գնաց Յիսուսը մատնելու։ Յուդան շատ լաւ գիտէր, որ Յիսուս Գեթսիմանիի պարտէզը կ'ըլլայ։ Եւ երբ որ Յիսուս եկաւ, սիրելիներ, Գեթսիմանիի պարտէզը, այստեղը իր աշակերտներուն ըսաւ. «Դուք արթուն մնացէք եւ աղօթեցէք, ես քարընկէց մը անդին երթամ»։ Քարընկէց կը նշանակէ, սիրելիներ, քարը ինչ չափ հեռու կ'իյնայ, այդքան։ Եւ պիտի տեսնենք ներսը այն քարը, որուն վրայ Յիսուս Քրիստոս ծունկի եկաւ եւ արցունք թափեց, եւ իր քրտինքը արիւնի մէջ մտաւ, եւ, սիրելիներ, քրտինքը արիւնի վերածուեցաւ, որովհետեւ այդ ժամանակ էր, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս իր Հօր ըսաւ. «Հայր, եթէ կրնաս, այս բաժակը, տառապանքի բաժակը ինծմէ հեռացուր, բայց ոչ թէ իմ կամքս թող ըլլայ, այլ քու կամքդ թող ըլլայ»։ Եւ երկինքէն հրեշտակ մը եկաւ ու զօրացուց զինք, եւ Տէրը, սիրելիներ, պատրաստ եղաւ։ Մենք ալ մեր կեանքի մէջը տառապանքի պահեր կ'ունենանք, տառապանքի դժուարութեան ժամեր կ'ունենանք։ Այո, սիրելիներ, կը տկարանանք, այո, կը կքինք, այո, կու լանք, այո, արցունք կը թափենք, բայց, սիրելիներ, եթէ մենք ալ կարողանանք Յիսուսի մեզի սորվեցուցածին նման ըսել. «Տէր, քու կամքդ թող ըլլայ, ոչ թէ իմ կամքս», այդ ժամանակ Տէրը մեզ պիտի զօրացնէ։ Աստուած պիտի զօրացնէ մեզ, ինչպէս զօրացուց իր որդւոյն։ Եւ որդին, սիրելիներ, երբ խաչելութեան գնաց, այլեւս տկարութիւն չունէր, այլեւս պատրաստ էր իր Հօրը կամքը կատարելու։ Եւ Տէրը, սիրելիներ, չի ձգեր, որ մեր կարողութենէն աւելի փորձուինք։ Տէրը, սիրելիներ, կը զօրացնէ մեզ։ Ձիթենեաց Գեթսեմանին է, սիրելիներ, Ձիթենեաց պարտէզը։ Գեթսեմանի կը նշանակէ ձիթահան։ Դուք գիտէք, որ ձէթը պատրաստելու համար կը քաղուին, սիրելիներ, պտուղները եւ կը ճզմուին։ Եւ երբ ճզմուին, այդ ժամանակ է, որ ձէթ կ'ըլլայ։ Ահա, սիրելիներ, Տէր Յիսուս Քրիստոս ճզմուեցաւ, ճզմուեցաւ, նեղութեան մատնուեցաւ մեզի համար, մեր մեղքերուն համար, որպէսզի մեզ փրկէ։ Եկէք տեսէք, սիրելիներ, այս ծառերը հազարաւոր տարուայ ծառեր են, կան անշուշտ աւելի նոր ժամանակներու ծառեր, բայց այս ամբողջ շրջանը, չմոռնաք, որ ճանապարհ չկար, այլ այս ամբողջ շրջանը Ձիթենեաց, սիրելիներ, ուրեմն պարտէզն էր։ Տեսէք, հին ծառերը։ Տեսէք այդ դիմացի հսկայ ծառը։ Ձիթենին, սիրելիներ, հազարաւոր տարի կը դիմանայ, եւ այս ծառերը, կ'ըսեն, սիրելիներ, Տէր Յիսուս Քրիստոսի ժամանակներէն մնացած ծառեր են։ Տեսէք այդ հսկայ ծառը։ Աւելի մօտիկէն տեսէք, սիրելիներ։ Հայր իմ, եթէ կարելի է, այս բաժակը ինծմէ հեռացուր, սակայն ոչ թէ իմ կամքիս համաձայն, այլ քու կամքդ թող ըլլայ։ միշտ այդ Տիրոջ կամքն է, որ խնդրենք մեր կեանքի մէջ, սիրելիներ։ Յիսուսի աղօթած Գեթսեմանիի, ուրեմն պարտէզի մէջ աղօթած ժայռին վրայ այս եկեղեցին է, որ սարքուած է։ Վերեւի մասը, սիրելիներ, մոզաիկ է, եկէք տեսէք։ Ահա մէջտեղը կը տեսնէք Հայր Աստուծոյ պատկերը, ձեռքը Ալֆա եւ Օմեգա գրկած, սիրելիներ, ներքեւը իր, Հայր Աստուծոյ ներքեւը, ուրեմն Յիսուսը, իր կողքին հրեշտակը կը զօրացնէ զինք, կողքին, սիրելիներ, մարգարէները եւ միւս կողմը, այս կողմը Հին Կտակարանի մարգարէներն են, որոնք Քրիստոսի խաչելութեան մասին խօսեցան, եւ միւս կողմը Մարիամ Աստուածածինը եւ իւղաբեր կանայք։ Տեսէք լատիներէնով ինչ կ'ըսէ. «Sustinete hic et vigilate mecum», այսինքն, այստեղ արթուն կեցէք եւ աղօթեցէք։ Որքան կարեւոր է, սիրելիներ, հոգեւորապէս արթուն մնալ եւ աղօթել, որովհետեւ Յիսուս ըսաւ. «Աղօթեցէք, որպէսզի փորձութեան մէջ չիյնաք»։ Երբ որ կ'աղօթենք, սիրելիներ, կը պատրաստուինք հոգեւորապէս, որ փորձութեան մէջ չիյնանք։ Իսկ եթէ չաղօթենք, Սատանան շատ դիւրաւ կրնայ մեզ փորձութեան մատնել։ Երբեք, սիրելիներ, մի դադրիք աղօթելէ, մշտապէս աղօթեցէք։ Յիսուս ըսաւ. «Աղօթեցէք առանց վհատելու, առանց ձանձրանալու»։ Անպայմանօրէն աղօթքը իր պատասխանը պիտի տայ, որովհետեւ Աստուած ոչ միայն լսող Աստուած է, այլ մեր աղօթքներուն պատասխանող Աստուած է։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, եկեղեցւոյ ներսը Գեթսեմանիի պարտէզին։ Այստեղ է, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս, սիրելիներ, լացաւ եւ աղօթեց, ինչպէս կը տեսնէք պատկերի մէջ, եւ Հօրը ըսաւ. «Հայր, եթէ կ'ուզես, այս բաժակը ինծմէ հեռացուր, ոչ թէ իմ կամքիս համաձայն, ոչ թէ իմ կամքս թող ըլլայ, այլ քու կամքդ», եւ երկնքէն հրեշտակը իջաւ եւ զօրացուց զինք։ Եւ գիտէք, սիրելիներ, որ երբ որ եկան Յիսուսը ձերբակալելու, բիրերով, ջահերով, եւ Յիսուս ըսաւ. «Որո՞ւ կը փնտռէք»։ Եւ ըսին, որ Յիսուս Նազովրեցին։ Եւ այդ ժամանակ Յիսուս ըսաւ. «Ես եմ», եւ մարդիկը ետեւ ետեւ գացին եւ ինկան։ Կը տեսնէք, ահաւասիկ։ Եւ Յիսուս դարձեալ հարցուց. «Որո՞ւ կը փնտռէք»։ Ըսին. «Յիսուս Նազովրեցին»։ Յիսուս ըսաւ. «Ձեզի ըսի, որ ես եմ։ Թողէք, որ աշակերտներս երթան»։ Եւ այդ ժամանակ Յուդան մօտեցաւ եւ համբուրելով մատնեց Յիսուսը։ Ահաւասիկ Յուդայի պատկերը, որ համբուրելով կը մատնէ Յիսուսը։ Որքան կեանքի մէջ, սիրելիներ, կեղծ Յուդայի համբոյրներ կան։ Աստուած հեռու պահէ մեզ Յուդայի համբոյրներէն, եւ մենք ալ, սիրելիներ, հեռու ըլլանք Յուդայի նման մարդոց մօտենալէ։ Ահա այստեղ է, սիրելիներ, այս քարին վրայ է, որ Յիսուս աղօթեց։ Մենք ալ խոնարհինք եւ աղօթենք։ Ինչպէս կը տեսնէք, սիրելիներ, ցանկապատուած է Յիսուսի գլխուն անցուած փշէ պսակի ձեւով։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Ամենասուրբ Երրորդութիւն, տուր աշխարհիս խաղաղութիւն եւ հիւանդաց բժշկութիւն, ննջեցելոց արքայութիւն, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Յիսուս Փրկիչ, մեզ ողորմեա։ Թող Տէրը մեզ ողորմի, սիրելիներ, եւ ինչ որ Աստուած մեզի կու տայ, օրհնութեամբ ընդունինք, որովհետեւ Աստուած, սիրելիներ, մեզի նաեւ զօրութիւնը կու տայ յաղթահարելու ամէն դժուարութիւն։ Ահաւասիկ ձեզի ներկայացուցի Տէր Յիսուս Քրիստոսի ապրած վերջին ժամանակը Գեթսեմանի պարտէզին մէջ եւ վերջին աղօթքը, որ այս ժայռին վրայէն բարձրացուց իր երկնաւոր Հօրը։ Որքան ալ, սիրելիներ, Գեթսեմանի պարտէզ ունենաք ձեր կեանքի մէջ, բայց յիշեցէք, որ Աստուած իր զաւակները չի լքեր եւ անպայմանօրէն Տիրոջ զօրութեամբ պիտի յաղթահարէք ամէն դժուարութիւն։ Աստուած օգնական եւ պահապան ըլլայ մեր բոլորին, Տէրը մեր ցաւերը բժշկեց։ Արթուն ըլլանք, սիրելիներ, չըլլայ որ քունի անցնինք առաքեալներուն նման, այլ հոգեւորապէս արթուն ըլլանք, որ մեղքերու մէջ չիյնանք, եւ այդ ժամանակ Տիրոջ օրհնութիւնը եւ զօրութիւնը պիտի վայելենք։ Խաղաղութիւն ձեր բոլորին, Քրիստոսի Գեթսեմանիի այս վերջին աղօթքի ժայռին վրայէն։ Օրհնեալ ըլլաք բոլորդ ալ։